Assalamu alaikum кардаштар. Әл-кәлимәту фи фиқхи дуа дигән китабыбызны дәвам итәбез. Бұл китаптың авторы Абдуразак ибн Абдул-Мухсин әл-Бәдр дигән бөек галим. Һәм бұл галимның китабын Рамазан турасында без сезнең менән укып сыктык. Шул кешенең галимның икенче китабы. Ошо хадистә туктагайнык. Бөтәгезгә Аллаһ Тәала явап бирә дуаһына, егет. Әгәр кеше ашыкмаһа дигән. Нимә ул ашыгу? Менә шуны аңлата Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Яқул шул хадистә Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям һүзе яқулу дәъауту фәләм юстаҗиб ли. Кеше әгәр әйтһә ти, мин дуа кылдым ул, ләкин миңа явап килмәне. Мин дуа кылдым, ләкин миңа явап килмәне. Тиһә кеше, тимәк ул дуаһында ашыккан. Ва яқулу алейһиссалату вассалам. Икенче бер хадистә шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ла язалу юстаҗабу лил абди ма лам яд'у би ифмин ау qati'ati рахимин ма лам ястаҗил." Кешегә ти дуаһына явап килеп тора. Әгәр илләтик, әгәр гөнаһ турында дуа кылмаһа, яки туганлык ептәрен өҙү турасында булмаһа, һәм ашыкмаһа. Менә ошо өс нәмәне атап үткән. Әлбиттә, бында кардашлар, шуны аңлар кирәк. Менә иң беренче үз әйтелгән бит инде, әгәр гөнаһ булмаһа, кешенең теге һораган, талап иткән нәмәһе гөнаһ булмаһа, шул ук вакытта икенче менә өтөрдән һуң дип әйтә бит, туганлык ептәрен өҙү дип айрым ифкә алынган. Туганлык ептәрен өҙү дә ул гөнаһ бит инде. Ни өсөн тәүдә гөнаһ тиелә? Шуннан туганлык ептәрен өҙү ул тагы ифкә алына айрым. Шул ук нәмә бит инде гөнаһ. Был кардашлар, гарәп телендә шундый бер үзенчәлек. Әгәр егет ниндидер дөйем нәмәнән һуң берәй махсус нәмә ифкә алынган икән, тимәк шул ни аша, сара аша һөйләүсе кеше буның әһәмиятен күрһәтә. Ягъни туганлык ептәрен өҙү ни тиклем куркыныс, гөнаһ булуын күрһәтер өсөн уны тагы ла айрым ифкә алган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Гөнаһтар күп. Кемдер теге гөнаһ нәмә һорап, яуызлык теләп дуа кыла икән, егет. Аллаһ Тәала явап бирмәй ти. Шуңа явап килеп тора, әгәр был гөнаһ булмаһа, туганлык ептәрен өҙү булмаһа, һәм ул кабаланмаһа. Кыскаһы, бында яуыз, куркыныс, насар нәмәләргә Аллаһ Тәала явап бирмәй. Һәм был ысынлап та ғәҙел. Шулай булһа, бөтөн дөнья юкка сығыр ине, емерелер ине. Сөнки иң куркыныс, яуыз кешеләр үзләренең әллә инде котосҡос теләктәрен теләй башлаһалар, бөтәһенә лә Аллаһ Тәала явап бирә башлаһа, был дөньянан бер нәмә лә калмай. Менә карагыз тирә-якка. Нинди генә кешеләр юк. Иртәгә иркенә куйһаң, мөмкинселектәре булһа, ул әллә нисә тапкыр теге ядерный бомба кулланыр ине. Менә шуга ни Аллаһ Тәала явап бирә, әгәр дуаң гөнаһ булмаһа, туганлык ептәрен өҙү булмаһа һәм кабаланмаһа кеше. Кыйла я Расулаллаһ. Һорагандар Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейһи ва саллям: "Эй Аллаһтың Рәсүле, илсе, мәл истиъҗал." Нимә була ул ашыгыу, кабалану? Кала. Әйткән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Яқулу кад дәъауту ва кад дәъаут, фәләм ара ястаҗибу ли." Мин дуа кылдым, ләкин күрмәнем миңа явап килгәнен. Әгәр кеше шулай итеп әйтһә, егет, фәястәхсиру инда залика ва ядъу дуа. Һәм ошо вакытта үзен теге хәсрәт эсендә тоя һәм дуаһын ташлай. Менә кеше шулай булһа, Аллаһ Тәала ундай дуага явап бирмәй. Без әйттек бит инде. Дуага Аллаһ Тәала һәр вакыт явап бирә. Ләкин ул нинди явап була? Әгәр кем бына алдагы дәресләрдә караган, ифләй, ләкин тагы иншаллаһ хәтерләтербез. Валиһаза алваҗибу алал муслим ат-тадарру ва кәсратул илһах. Шуга ти мусулман ялварып һорарга тиеш, кәсратул илһах
күп итеп ныҡышырға тейеш. Вәл мунажа, мөнәжәттәрен, Алла Тәғәлә менән һөйләшеүҙәрен үткәрергә тейеш. Вәс-суәлу баъда суәл, ват-талабу баъда талаб. Һорау артынан һорау, талап артынан талап әйтергә тейеш. وهو على ثقة بإجابة الله. Һәм ул тулыһынса ышанырға тейеш Алла Тәғәләнең яуабына. Ләһу ва тәхҡиҡиһи лираджаиһи ва иътаиһи лиссуълиһи. Һәм уның өмөтөн тормошҡа ашырғанын тип ышанырға тейеш, шиге булырға тейеш. Һәм Алла Тәғәлә уның һорағанын биргән тип ул ышанырға тейеш ти. Арттабан ошо 41-нсе биттә беҙ әле хуфиятан тигән һүҙ аятта, ибет, шым ғына, йәшерен. Хафи ул йәшерен тигән һүҙ, ибет. Хафия тимәк йәшенде. Хуфиятан тигән һүҙ доғала ошо хуфия тигән нәмә булырға тейеш. Йәшерен. Нимә ул? Һәҙә дабитун минәд дауабитил мухиммә фид-дуа. Мөһим забиттарҙың, яғни нормаларҙың береһе ошо хуфия, йәшерен тигән нәмә. Ән якуна дуаука бәйнәка ва бәйналлах. Һинең доғаң үҙең менән һәм Алла Тәғәлә менән араһында ғына булырға тейеш ти. Субхана ва тәғәлә. Тәсәлуллаһа бәйнәка ва бәйнәһу мунаджатан. Һин теге Алла Тәғәләнән һорайһың, үҙең һәм уның араһында ғына мөнәжәт рәүешендә, яғни шым ғына һөйләшеп. وَلِذَلِكَ لَمَّا رَفَعَ الصَّحَابَةُ أَصْوَاتَهُمْ بِالتَّكْبِيرِ وَهُمْ مَعَ النَّبِيِّ فِي سَفَرٍ قَالَ لَهُمْ. Бер көн сәхәбәләр Пәйғәмбәребеҙ менән саллаллаху алейһи ва сәлләм сәфәрҙә булғанда тауыштарын ныҡ итеп күтәргәндәр ти, ибет, тәкбир менән. Һәм ул Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейһи ва сәлләм сәхәбәләргә нимә тигән? Әйюһән-нас ирбау аля анфусикум. Эй кешеләр, үҙегеҙ менән еңел булығыҙ, яғни үҙегеҙҙе йәлләгеҙ тигән мәғәнәлә. Иннакум ләйсә тәдъуна ас-самма вәлә ғаибан. Һеҙ бит һаңғырау, я ҡайҙалыр ғәйеп булған затты саҡырмайһығыҙ. Яғни Аллаһ һаңғырау түгел. Ипләп, ирбау аля анфусикум. Ипләп. Иннакум тәдъуна самиан ҡарибан ва һуа маъакум. Һеҙ бит ишетеүсе, яҡын Раббығыҙҙы саҡыраһығыҙ. Һәм ул һеҙҙең менән тигән. Шулай, теге доғала ҡысҡырып, кеше ишетерлек итеп шулай үҙегеҙҙең теләктәрегеҙҙе бөтөн донъяға күрһәтеп доға ҡылырға кәрәкмәй, шым ғына булырға тейеш. Фәд-дуа мунаджатун бәйнәл абд ва бәйналлаһ. Доға ти ул ҡол һәм Аллаһ Тәғәлә араһында булған шым ғына һөйләшеү булырға тейеш. Хуфиятан, йәшерен. وفي هذا المعنى يقول الحسن البصري رضي الله عنه. Хасан Басри тигән бөйөк ғалим, тәбиғиндәрҙән бит инде, ебет. Билдәле, мәшһүр шәхес шул әйткән. Лaqad adrakna aqwaman. Беҙ шундай ҡәүемдәрҙе күрҙек. ما كان على ظهر الأرض من عمل يقدرون على أن يعملوه في سر فيكون علانية أبدا. Ер йөҙөндә ниндәйҙер теге шым ғына эшләнә торған эш булһа, улар уны бер ҡасан да күрһәтмәнеләр ти. Мына шул ҡыҙыҡ нәмә, ебет. وَلَقَدْ كَانَ الْمُسْلِمُونَ يَجْتَهِدُونَ فِي الدُّعَاءِ وَمَا يُسْمَعُ لَهُمْ صَوْتٌ. Мосолмандар теге доғала тырышып теләктәрен әйтә торҙолар, һәм уларҙан бер тауыш та ишетелмәне. Ин кана илля һәмсан бәйнәһум. Ул шыбырлау ғына була торғайны доғалары. Бәйнәһум ва бәйнә раббиһим. Шул кешеләр һәм Алла Тәғәлә араһында. Зәликә анна Аллаһ Тәғәлә яҡул. Сөнки Алла Тәғәлә әйткән бит. Уду раббакум тадарруан ва хуфия. Раббығыҙҙы саҡырығыҙ, ялварып һәм шым ғына. Ана шулай. Был да мөһим шарттарҙың береһе. Доғаны теге ҡысҡырып, бөтөн донъяға ишеттереп,
әйтергә кәрәкмәй. Һеҙ һәм Алла Тәғәлә араһында гына булһын, шым гына булһын, ләкин ныҡышып, ялварып һорағыҙ. Ләкин барыбер кешеләргә белдертмәй.